Хәылбзиақәа, Амца телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Очамчыра араион афымца нхамҩа аҭагылазаашьа иалацәажәеит араион ахадараҿы имҩаԥгаз аиԥылараҿы. Аԥсуа науказы акрызҵазкуа хҭысуп, аҵарауаҩ Шьалуа Инал-иԥа ихьыӡ зху ахԥатәи аԥхьарақәа мҩаԥысраны иҟоуп Аҟәа. Аӡхыҵра иҟанаҵаз аԥхасҭа аԥхьаӡаразы Аҟәа ақалақь ахадараҿы иаԥҵоу акомиссиа ҷыда аусура иаҿуп. 7 шықәса раԥхьа, 2010 шықәса сентиабр 10 рзы Венесуела иазханаҵеит Аԥсны ахьыԥшымра. Иахьа Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа Боливариантәи Ареспублика Венесуела Ахада Николас Мадуро Морос асалам шәҟәы изишьҭит ари арыцхә инамадан. Ҳара ҳажәлар ахәшьара арҭоит иуадаҩыз жәларбжьаратәи аҭагылазаашьа аҟны Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵаразы ишәыдышәкылаз аӡбамҭа. Агәра ганы сыҟоуп аԥхьаҟагьы иҳалшо зегь шыҟаҳҵо ҳаиҩызаратәи еимадарақәа рырӷәӷәараҟны ҳәа азгәаҭоуп ахәҭакахьала асалам ашәҟәаҿы. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа дидикылеит Урыстәыла иҟоу Боливариантәи Ареспублика ацҳаражәҳәарҭа аамҭалатәи ахаҭарнак агәрага Альваро Енрике Кордеро напхгара зиуа Венесуелатәи аделегациа. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа дырԥыло, Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ иазгәеиҭеит ҳтәыла азы ҵак ду шамоу ҳареспубликақәа реиҩызаратә еизыҟазаашьа. Витали Габниа агәыӷра ааирԥшит Аԥсны ахьыԥшымра азхазҵаз Венесуела аԥхьаҟагьы ҳтәыла ацхыраара шанаҭо, иара убас Аԥсны аганахьала Венесуела ацхыраара ишазыхиоу. Альваро Енрике Кордеро иҭабуп ҳәа реиҳәеит Аԥсны жәлари аиҳабыреи Венесуела иазыҟарҵо адгыларазы, агәыӷрагьы ааирԥшит аԥхьаҟагьы русеицуразы. Иара иазгәеиҭеит иахьа Венесуела даҽа аамҭанык еиԥшымкәа Аԥсны жәлар рыцхыраара шаҭаху. Аиԥылара хыркәшамҭаз Витали Габниа аделегациа рнапаҿы ириҭеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҟынтәи асалам шәҟәы. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа дидикылеит акикбоксинг азы адунеи ачемпион Енрике Аргун. Урыстәыла ахьӡала иқәгылоз аԥсуа спортсмен Енрике Аргун Дублин имҩаԥысуаз адунеи ачемпионат аҟны 54 кьыла иҟаз рыбжьара аиааира ганы кикбоксинг азы адунеи дачемпионхеит. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа аспортсмен аиааира идныҳәало Аԥсны Ахада ихьӡала инапаҟны ииҭеит 300 нызқь мааҭ аԥаратә ҳамҭа. Атәыла Ахада ихаҭыԥуаҩ иажәақәа рыла, аԥхьаҟагьы ареспублика анапхгара ацхыраара ирҭалоит. Убри инаҷыдан Витали Габниа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит адунеи ачемпион иазыҟаҵаҩ Џьон Атәмаа иусуразы. Енрике Аргун иазгәеиҭеит аԥсуаа аспорт абзиабаҩцәа рҟынтәи имаз адгылара. Ауаа ахәаԥшуан ишиашоу ицоз аефир ала, насгьы аҭел исзасуан, исыдырныҳәалон. Сара ииашаҵәҟьан сазыԥшымызт ари аҩыза адгылара, иҳәеит Енрике. Аспортсмен далацәажәеит иааиуа ашықәс азы иҽрылаирхәырц игәы ишҭоу Урыстәылеи Европеи рчемпионатқәа. Алхыҩцәа рклуб аҿы имҩаԥысыз аиԥылараҟны Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа рахь ааԥхьара ҟаиҵеит аҳәынҭқарратә думахь алхрақәа активла рхы рыладырхәырц. Алхрақәа мҩаԥысуеит сентиабр 18 рзы. Уи аҽны Аԥсны аус руеит алхырҭатә ҭыԥқәа жәба. Ҳареспубликаҿы инхоит Урыстәыла аҳәынҭқарратә думахь алхрақәа аҽрылархәра азин змоу 90 нызқьҩык Урыстәыла атәылауаа. Очамчыра араион афымца нхамҩа аҭагылазаашьа. Ауааԥсыра афымца ахархәаразы ирықәу ауал ианаамҭоу иршәома? Уи еиԥҟьарада шәаразы иҟаҵатәу уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылан иахьа араион анапхгареи ақыҭа ахадацәеи злахәыз аиԥылараҿы. Уахь ааԥхьара иман Амшын Еиқәафымцамч аиҳабы Аслан Басариа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аиԥылара аартуа Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьапуа иазгәеиҭеит, иаарласны Аԥсны имҩаԥысран иҟоу Урыстәылатәи Афедерациа аҳәынҭқарратә думахь адепутатцәа ралхрақәа ақыҭа ауааԥсыра активла рхы рыладырхәыр шакәу. Урыстәылатәи атәылауаҩ шәҟәы змоу зегьы алшара рзаԥҵатәуп алхратә ҭыԥ ахь инеины рыбжьы рҭиирц, иҳәеит Хьрыԥс Џьапуа. Аурыс гражданство змоу, атәылауаҩра змоу, абарҭқәа рызегьы ҳауаажәлар иахьынӡалшо, чмазаҩыки, нас арахь изымаауеи рыда, нас Аԥсны аҩныҵҟа иҟам рыда, егьырҭ зегьы алхрақәа рҽаладырхәыроуп. Алхрақәа ҟалоит аурыс школ аҿы, абра ақыҭа хадацәа, абра итәоу зегьы, 50-ҩык ауаа иреиҵамкәа, Шәызегьы автобусқәа шәымоуп, ақыҭа автобусқәа, автобус змақәам шәыҟазаргьы, аиҿкаашьа иахьа иацы ижәымбеит. Анаҩс ииасын аизара азҵаара хадахьы. Очамчыра араион аҿы иҟоуп 27 қыҭа, урҭ рҿы инхоит рхыԥхьаӡара маҷымкәа ауааԥсыра. Ӡынгьы-ԥхынгьы инырхуа афымца азы аԥара ашәара рцәыуадаҩуп, иҟоуп шықәсыла ауал зқәугьы. Ари азҵаара аӡбараҿы зегьы ҳаидгылароуп, иҳәеит Хьрыԥс Џьапуа. Амшын Еиқәа афымцамч Очамчыратәи аҟәша аиҳабы Беслан Аҳәба иқәгылараҿы дазааҭгылеит аҵыхәтәантәи ашықәсазы араион ауааԥсыра фымца лашарада иаанымхарц азы имҩаԥыргахьоу аусурақәа ртәы. Алашара аиуразы ахарџь маҷымкәа иаҭахуп, убри аан ауааԥсыра аԥара ашәара рцәыуадаҩуп. Ари азҵаара аныӡбамха аҭагылазаашьа уадаҩхоит, иҳәеит Аҳәба. Арҽеира ҳаҿуп иахьынӡаҳалшо, иахьынӡаҳалшо ариашара ҳаҿуп, уахык қыҭак аҿы асвет имамкәа аӡәы днымхаӡац, асабша мҽыша ҳәа акы еилыхны, аӡәгьы, авызов ахьыҟалаз, авариа ахьыҟалаз аӡәгьы днаҳмыжьыц, уи шәара ақыҭа аиҳабацәа итәоу ишәҳәа, шәгәаанагара шәҳәап ҳәа соуп. Аха ацхыраара ҳҭахуп, аԥхьа инаргылан шәыла ҳамчқәа еидҵаны, ҳаицхырааны акахьы икылаҳгарц азы абри ҳус арманшәаларазы. Ақыҭақәа рахь афымца лашара ахәԥса рымырхырц азы ианнеиуа ауааԥсыра агәынамӡара аадырԥшуеит, ус еиԥш ахҭысқәа ҟамлалароуп ҳәа азгәарҭеит аиԥылараҿы. Афымца лашара ахәԥса амшәара Очамчыра араион аҿы мацара акәӡам иахьыҟоу, ари аҩыза апроблема Аԥсны араионқәа зегьы рҿы иқәгылоуп, иҳәеит Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы Аслан Басариа. Афымца лашара мҩанызго амаругақәа зегьы ажәхьеит, урҭ реиҭашьақәыргыларазы аԥара ҳара иҳамам, ауааԥсыра ишахәҭоу еиԥш инырхыз афымца ахәԥса ршәозҭгьы маҷ-маҷ иҳарҿыцлон, иҳәеит Аслан Басариа иқәгылараҿы. Ари аус аҿы ҳанеидымгыла алыҵшәа ҟалом, иахьа иҟоуп ашәарҭара Аԥсны зегьы лашарада иаанхар ҳәа азгәеиҭеит Басариа. Афымцамч иадҳәало зегьы-зегьы уи ҳара иаҳтәуп. Оно не чьё-то, оно не чужое. Если мы друг другу помогать не будем, нам не на что это делать. Физически не на что это делать. Ҳара иҳазныҟәымгозар, абас еиԥш иҟоу аԥара 50-60 миллиардк ҳамамзар, аӡәы иаҳҭап. Аӡәы иаҳҭар, зегьы ҷыгәӡа иманшәаланы еиқәдыршәоит, нас 5-6 мааҭ шәшәоит шәызегь. Ишәымшәар, автоматикала акнопка даақәыӷәӷәан ирцәеит. Уи аума иаҳҭаху? Сара уи сҭахӡам. Хәыҷык ҳааизхәыцны ҳазегь, уи шәара усгьы жәаҳәарада ишәзымдыруа ҳәа акгьы ҳҳәаӡом ара. Аха уа аус аныжәуа, хәыҷык еиҳа еилыркаауа ауаа, ари ацәаҳәа иибо, уи адагьы енергосистема дууп, ирацәоуп. Очамчыра араион аҿы иҟоуп ақыҭақәа сынтәатәи ашықәс иалагӡаны афымца лашара ахә зымшәац, иааидкыланы араион 120 миллион мааҭ ауал ақәуп, урҭ рахьтә 115 миллион анхацәа руалоуп. Ақыҭақәа рхадацәа ирызцәырҵуан еиуеиԥшымыз азҵаарақәа, афымца мҩанызго ацәаҳәақәа рҭагылазаашьа, атрансформаторқәа русушьа уҳәа. Аслан Басариа азҵаарақәа рҭак ҟаҵо даҽазныкгьы иҳәеит, урҭ русура аиӷьтәразы ауааԥсыра аԥара ршәар шакәу. Ақыҭаҿ шықәсык иалагӡан илырхуа аԥара трансформаторк ахә артәом, ахарџьқәа рацәоуп, аҳәынҭқарра акгьы аланагалом, ауааԥсыра еилыркаароуп афымца аныҟамла аԥсҭазаара шыҟамло, иҳәеит Басариа. Араион ахада Хьрыԥс Џьапуа ақыҭақәа рнапхгаҩцәа иреиҳәеит афымца лашаразы аԥарақәа рылгараҿы ирыду аҭакԥхықәра атәы. Зегьы еилаҳкаароуп ауал ашәара шаҭаху, иҳәеит иара. Счетчик ааихәар иҭахызар, аӡәы диазҵаауам, Аҟәа унакылсит, иааухәоит асчетчик, аҿаҩҳәа наганы илықәыргылеит. Проблема ыҟоума? Проблема ыҟаӡам. Асвет зымшәаз роуп зыҩнқәа зегь былуа. Уаҳама, апредохранитель аазымхо, 300-500 мааҭ иаԥсоу апожар ҟалар, абри нас иаарцәап ҳәа иҟазымҵо, абарҭқәа зегьы-зегь ҳа ҳакылаԥшнами? Уара, ақалақь аҿы иаҳҳәап, иахьа инхоит 4700-к абонентцәа. Отап ақыҭа инхоит 46 ҭӡы. Нас 140 ҭӡы рҿы аусура иаҳа имариами, 40 зынӡакс имариами? Уи есыҽнытәи аусура аҭахуп, есыҽнытәи. Афымца лашара еиҳа ахархәара анаиоуа аӡын аамҭазоуп, уигьы харам. Иара ишахәҭоу еиԥш ауааԥсыра рхы иадырхәо иҟалартә, иахьа имҩаԥгатәу аусурақәа маҷым. Убри азы ауааԥсыра инырхуа алашара ахәԥса ашәара ҭакԥхықәрала иазнеир, афымца ахаҭабзиарагьы ҳаракхоит, ауааԥсырагьы уи рыгхом. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Еицырдыруа аҵарауаҩ Шьалуа Денис-иԥа Инал-иԥа ихьыӡ зху аԥхьарақәа рымҩаԥгаразы аиҿкааратә еилакы аилатәара мҩаԥысит. Уи иалахәыз алацәажәеит Аԥсны анҭыҵынтә аҵарауаа ааԥхьара рыҭаны, урҭ аҩаӡара ҳаракыла рымҩаԥгаразы иҟаҵатәу. Аҵарауаҩ Шьалуа Денис-иԥа Инал-иԥа ихьӡ зху ахԥатәи аԥхьарақәа Аҟәа имҩаԥысраны иҟоуп октиабр 3 инаркны 7-нӡа. Владимир Занҭариа иазгәеиҭеит, аԥсуа науказы ишыхҭыс дуу инагоу аҵарауаа алархәны аԥхьарақәа рымҩаԥгара. Шьалуа Инал-иԥа зымҽхак ҭбааз ҵарауаҩын. Аҭоурых, аетнографиа, алитература, абызшәадырра, афольклористика уҳәа ахырхарҭақәа рыла иҭижьхьан аҭҵааратә усумҭақәа, иҳәеит Владимир Занҭариа. Иахьа Шьалуа Денис-иԥа, Инал-иԥа, Гьаргь Алықьса-иԥа Ӡиӡариа реиԥш иҟоу иналукааша ҳҵарауаа рҭыԥ хазырҭәаауа уаа маҷхеит. Епохак, епохак рыҵаркуеит зегьы, дара дуӡӡақәа ракәым. Убри дара рбаҩхатәреи, рдырреи, раҳаракыреи, рымҽхаки урызхәыцыр, иџьоушьартә иҟоуп. Инрыжьыз аҭынха иамҽханакуа. Шьалуа Инал-иԥа ихьӡ зху ахԥатәи аԥхьарақәа Аҟәа аҩаӡара ҳаракы аманы имҩаԥысырц иҟаҵатәу атәы иазааҭгылеит аиҿкааратә еилакы иалоу. Аҵарауаҩ Сослан Салаҟаиа иҳәеит, уажәнатә 75-ҩык Аԥсны анҭыҵынтә аҵарауаа агәазыҳәара шаадырԥшыз аԥхьарақәа рылахәхаразы. Иара убас адырра ҟаиҵеит иаарласны хаз шәҟәны иҭыҵраны ишыҟоу Шьалуа Инал-иԥа ихьӡ зху аҩбатәи аԥхьарақәа рҿы иҟаҵаз ажәахәқәа реизга. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа иҳәеит, аҵарауаҩ диижьҭеи 100 шықәса аҵра иадҳәаланы астудентцәа ишымҩаԥырго анаукатә конференциа. Шьалуа Инал-иԥа иҭоурыхтә ҭынха дазааҭгыло иднаҵшьны иазгәеиҭеит иусумҭақәа рҿы аԥыжәара шаиуаз аналитика. Ргәы иалымсааит, аха абри аҩыза ашәҟәқәа зыҩуа зны-зынла уа ахшыҩ аҵаӡам, уа архив аҟны иубар, мамзаргьы аӡәы уиашьцәажәар, егьи раматериалқәа еизгара усҟак уадаҩра аҭахӡам. Аналитика. Абри Шьалуа Денис-иԥа есымша илан. Абри ашәҟәы Абхаза ҳәа иоуҳәаз 12 шықәса даҿын. Аԥсны анаукақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуа ажәалагала ҟаиҵеит Шьалуа Инал-иԥа ихьӡ зху аԥхьарақәа есхышықәса имҩаԥгалазарц, иҭыжьзарц аҵарауаҩ иҭҵаарадырратә ҭынха зегьы идызкыло аизга ду. Шьалуа Денис-иԥа иусумҭақәа зегьы, ҿыгҳарала ихәыҷызаап, ҿыгҳарала еиҳазаап, аенциклопедиатә ҟазшьа рымоуп, енциклопедиатә усумҭақәоуп. Усҟантәи аамҭазы ҳәа нас ишәгәаласыршәап, ижәдыруеит заҟа ҿагылара ыҟаз. Шәҟәыцыԥхьаӡа шәҟәқәа аниҩлак, нас еибашьрахон. Шьалуа Денис-иԥа аԥсышәала аҳәашьа сақәшәом, это достояние республики. Ари ирдыруазароуп зегьы. Аԥсны Ахада инаркны, астудентцәа рҟынӡа зегьы ирдыруазароуп, ашкол хәыҷқәа рҟынӡа. Аиҿкааратә еилакы алахәылацәа иргәаладыршәон Шьалуа Инал-иԥа иҭҵаарадырратә усура ахә ҳаракны ишыршьоз Аԥсны иаҿагылозгьы, зныкымкәа иусумҭақәа аныркьыԥхьлак ашьҭахь ишахылҿиаауаз аимак-аиҿак. Ҳазҭахызгьы ҳазҭахымызгьы дзыԥсаз рдыруан, иашаҵәҟьа. Иԥсы ахьҭанаҵы, ибзиарак уамак иибаз ҳәа акы ҟазар жәдыруа ауп ихигахьаз, ижәдыруеит. Ушьҭа абри ҳара иҟаҳҵо ари егьиҟаҵом уи, нарцәы дәоуп. Ҳара ҳауп изхо, ԥхьаҟатәи ҳәа игылоу аҿар роуп зызхо, ҿааӡароуп иӡбахә, иҭоурых. Арда Инал-иԥа аиҿкааратә еилакы алахәылацәа иргәалалыршәеит, аҵарауаҩ иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иусԥҟала ишыӡбаз, Шьалуа Инал-иԥа ихьӡ амҩа ахҵара, ибаҟа аргылара, ашколқәа руак ихьӡ ахҵара. Аха иахьа уажәраанӡа инагӡоу акы ауп. Аҟәа амҩадуқәа руак Шьалуа Инал-иԥа ихьӡ ахуп. Егьырҭ макьана ус иҟоуп. Амра Мҷыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 700 инарзынаԥшуа арзаҳалқәа шьҭоуп иахьазы Аҟәа ақалақь ахадараҿ аӡхыҵраан аԥхасҭа зауз рҟынтә. Аха ари ахыԥхьаӡара еиҭа иацлар алшоит. Иахьа уажәраанӡа акомиссиа ҷыда еиуеиԥшым аусурақәа мҩаԥнагоит аԥсабаратә цәырҵра иҟанаҵаз аԥхасҭа аԥхьаӡаразы. Ақалақь ахадараҿ иҳаилдыркааит урҭ аусурақәа рымҩаԥысшьа. Ақалақьтә нхамҩа аҭыԥантәи ауааԥсыреи ихыҵыз аӡы рыҵалеит хыԥхьаӡара рацәала анхацәа, аԥхасҭа ду рнаҭеит рынхарҭақәа, рыҩнымаҭәа, рыбзазаратә маругақәа, аԥсабаратә цәырҵра ахҟьаԥҟьақәа рымҽхак даара иҭбаауп. Уи иҟанаҵаз аԥхасҭа аԥхьаӡаразы Аҟәа ақалақь ахадараҿ иаԥҵоуп иҷыдоу акомиссиа. Уи анапхгаҩы Леон Кәарҷиа иажәақәа рыла, иахьагьы аӡы зҵалаз ауааԥсыра иааргоит арзаҳалқәа, ироуз аԥхасҭа арбаны. Ус еиԥш 700 инарзынаԥшуа арзаҳал алаҵоуп. Дара зегьы аус рыдуланы аминистрцәа реилазаарахь ирышьҭуеит. Аӡхыҵра амҽхак ахьыҭбаау аҟнытә, ақалақь ахадара иамам алшара, уи зегьы арҽеира, ауааԥсыра ацхыраара рыҭара. Ущерб нанесён серьёзный, есть определённое напряжение. Вот вчера мы буквально с главой города встречались с населением, разъяснили им максимально доступно, какая работа была проведена, какая работа проводится и будет проводиться. Но, конечно, сиюминутных результатов вот сегодня-завтра, к сожалению, и в условиях имеющихся сил и средств ожидать не стоит. То есть нужно определённое время для того, чтобы мы эту работу завершили и с вышестоящим руководством изыскали источники финансирования. Убри аан иԥхьаӡоуп ақалақьтә нхамҩа 400 миллион мааҭ рҟынӡа аԥхасҭа шаҭо, 11 миллион мааҭ аԥара ныхуп аӡхыҵра ахҟьаԥҟьа аԥыхразы. Ақалақь акоммуналтә усбарҭа иамаз алшарала, ҭыԥқәак рҿы ирыцқьоуп аӡиасқәа рышьҭра. Еилкаауп уи шазымхо, имҩаԥгатәуп зымҽхак ҭбаау аусурақәа, аӡы аанызкыло аҭыӡқәа рыргыларазы, аӡиасқәа ррыцқьареи рырҵаулареи рзы, аха ус еиԥш алшара ақалақь иамам. Бюджет наш не позволяет провести чистку русел рек в полном объёме, потому что, чтобы вы понимали, километр очистки русла реки, углубления, расширения, приблизительная стоимость превышает 3 миллиона рублей. Это достаточно капиталоёмкая работа. Поэтому то, что мы могли в этом году сделать, мы сделали. Ақалақь ахадара ишьақәдыргылеит имҩаԥгатәу аусурақәа зегьы рыплан. Аӡхыҵра аԥхасҭа аԥыхрази ус еиԥш ҳаԥхьаҟа иҟамларц азы уи ашәҟәы шьҭуп ҳтәыла анапхгарахь. На сегодняшний день ни республиканский, ни городской бюджет не располагает соответствующими финансовыми ресурсами, потому что речь идёт о колоссальном объёме средств, поэтому, видимо, будут изыскиваться дополнительные источники финансирования. Ақалақь ахадара имҩаԥыргоит аиҿцәажәарақәа анаплак дуқәеи дареи, зымҽхак ҭбаау аусурақәа рыҟаҵаразы ацхыраара рырҭартә еиԥш. Иахьазы ус еиԥш аиҿцәажәарақәа цоит Адыгаа рымҩаду иахьаҵанакуа аҭыԥ аҿы аӡиас арҵаулареи арыцқьареи рзы. Иақәгәыӷуеит урҭ аусурақәа иаарласны имҩаԥгахап ҳәа, азгәеиҭоит Леон Кәарҷиа. Аҳәара ҟаиҵоит аӡхыҵра аԥырхага знаҭаз ауааԥсыра ачҳара аадырԥшырц азы. Альбина Жьыԥҳа, Саида Гәыха, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ус анакәха, ҳаԥхьа ишьҭоуп аԥсшьара мшқәа. Урҭ амшқәа рзы адәахьтәи аусқәа згәы иҭазкыз аманшәалара шәыцыз. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, асабшеи амҽышеи аԥсҭҳәақәа хылоит, уахынла шьыжьы маҷк ақәа леир алшоит, ҽынла амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аҳауа ԥхара уахынла 20, ҽынла 29 градус рҟынӡа инаӡоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра ақәнагаҿы иҟоуп, аԥша изадуп секундк ала аласра 5, 7 метр. 10 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 14, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа уахынла 14, ҽынла 23 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом. Лаҭа уахынла 15, ҽынла 24 градус рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 18, ҽынла 28 градус ыҟоуп. Тҟәарчал иахьаҵанакуа уахынла 16, ҽынла 26 градус рҟынӡа. Очамчыра уахынла 18, ҽынла 28 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәылрыԥшь уахынла 18, ҽынла 28 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 20, ҽынла 29 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 18, ҽынла 29 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа уахынла 19, ҽынла 29 градус, Афон Ҿыц уахынла 20, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 19, ҽынла 29 градус. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус рҟынӡа. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, уаҵәы ашоуразыр иааиуа амчыбжь ақәа леиӡом. Аԥсшьара мшқәа ирыцзааит агәалаҟазаара бзиа аманшәалареи. Иахьатәиала сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.